Marama na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, ni a sema tu mai ena Viti FM, 92.2 na FM. Vata ga kina vei kemuni na sarasara live tu mai na Viti FM Facebook page. Ena yakavi vinaka edaidai. Qo na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Red Cow Full Cream Powder Milk. Donu. Kei na qoliqoli benisini nei cei? Pacific Energy. We are who you are. O yau Miki Qalabula. Rocks the boot out, mama. E qo Demisi Kakaya. Thank God it's Friday. It's Friday. O keitou na veiwekani mo tukuna mada. Sega ni thanks God it's Friday. Sa voleka tale oti na Friday. Io, it's Friday. It's about to end the Friday. All right. But after this, we will go up to a Kava Barrel. Vei kemuni na sema tiko mai, rogoca da lai sota yani ena Bua. Right. Tekivu ga qo na Dredre Ga Mo Cegu, sa tekivu na veisureti vei kemuni na tolu qo. Keitou na tiko taucoko mai na Bua. Vei kemuni na tolu qo. A? Vei kemuni na tolu qo. Vei kemuni na sarasara tiko mai, keitou na tolu qo. Right. Ia, ena valenilotu ni Katolika na kena hall, na Saint Agnes Parish Hall. Keitou na tiko kina ena bogi nikua ena dua na Kava Barrel. O yau na sega ni vakadeitaki au tiko kemudrau na wekaqu. E baleta. Na gauna qo ni sa lako lai soqo, ni sa kila ni tou na ni tiko so na gone yalewa na gauna ni soqo. Io. Au mu volleyball vei. Sa dina, vaka mo vacancy. Io, dear Sarah. Oi. I would like to go. Oi, ko se vakasera tiko ga? Dear Daulama. Io. Au na qai qiriti kemudrau mai. Io, kevaka sa vakadonui. Io. Ko qori, warai, koya via lako ga lako. Approve. Io. Koya approve tu ga. O koya approve ga, kila ko na taqiri tale. Dou rogoca na dua na kalu mai tuba, a tawa na vale. Vaka ga dua noqu tavale mai na koro, e? O koya ni sa dau gunugunu e koro tu, me gunu e koro tu, me sa raica ga ko na mataqali talevoni makawa ko na Nokia. Kena cina. Sa raica ga na Nokia i tuba. A kila ko na. Sa yali ya. Keitou vakabula tale ena yasana e 14. Vinaka vakalevu sara sema tu mai, suka tu na cakacaka, levu sa vakawari tiko e vale, baleta ni ratou sa qiri tiko mai o ratou tavale. Ni ratou sa losi tiko. Vaka na so qiri tiko mai. Ni bera mada ga, ni bera mada ga, tou na vakabula mada ga vei ira na wekada era veitokani voli mai. Io, mai. Draiva dau vakau lori. Ni bula vinaka tale ga na JM. JM 229, io. Qo Jose Semira, vakabula tale tu ga vei tavale Jose Semira ko mai Savou. Io. Sema tale tu ga mai qo mai Labasa. Right. Vei ira kece sara na marama tina. Kila o ira qo era backbone. Right. Ni matavuvale. O ira na suitu. Io. Ni doloma ni matavuvale. Ke lewe na da na vakila o keda ni da Where there is a strong man, sega, behind a strong man is a strong woman. Strong woman. Madina. Ko lai dau sa malani. Koya qo e double strong tu koya. Ni double tu na backbone. Ko behind the man, io, another man is a man. Io, ka qai kubu lolo. Na vakabula vei kemuni na turaga na marama, tama vata kei ta. Io. Vinaka vakalevu na cakacaka. Right. Vinaka vakalevu na lomana tiko na vuvale. Io. Vinaka vakalevu na lomana tiko na isolisoli. Io. Vinaka vakalevu na lomana tiko na manumanu. Io. Right. O ira qo, io, era dau dusia tu vei keda e so na ivakatakilakila era ni veisautaki keda. Io. Era ni vosa kina vei keda, era ni veisau. Nomu vakatubukubu tu qori, vaka sara na ose. E na ose ni kumi liu. Iko ose liu. Segai. Ose, qo na ose vakumi, ose vakumi. Ose vakumi. Qo na me. O, e na me. I tani qo iko ke ko mo toro vinaka qori. Fomu 7. Ia fomu 7 na kau lomaleqataka tu ya, niu lako na Kava Barrel qori se macala. Io. Ko ga ya, se macala ya, qai vale na vica. Ya, koya tukuna tiko tini au yang me leqataki tiko koya. Na macawa sa oti e tu mai o koya mai Maniava, lesu tale i Maniava na veitalanoa qo, e? Ai, io. Keitou sa vakaraubuka tale qo. Ia sega, au kaya, au kaya. Vaqo na macawa sa oti. Io, na gone lewe ki cava. Io. Na nona qai tiko e Maniava, e kila era, e tini yavu. Era tu mai kea na nona ka ni veigadivi. Ka ni vunivi. Me ka ni cava tale? Ka ni sabisabi. Na ka sa sivi, me ka sa sivi, sa sivi. Sa dina ga na ka o so Samuela Turaga Tani. Io. Iko mai kacikaci vei se mai ovisa. Ia. Oi. Sega, au kaya. Io, au kaya. Au kaya. A cava o kaya? Sega, au kaya, ni tukuna Mama Wili. Dadanisi vinaka tu ga, curu i tuba, lesu mai o buno. Kila, au dau lasa sara ga vei au vei ira na veiwatini me ra sa dau vakadonuya me lako me dau, io, io, soqo. Io. Me qai vaya, me muri yani oti ya me qai lai vakasika. Vakadinadina. Sa rauta qori. Io, io. Dua na tavalequ. Na watina dau soqo. Dau soqo? Dau soqo. Oi, okay. Dua na gauna rau veitalanoa sa kerekere. Tamata ni soqo. Oi, au kerekere meu lako na Kava Barrel. Na lako. Nona biubiu ga yalewa muri na tagane. Sa rai tiko na tagane nona loma ni hall, sa siba tiko yalewa. Yalewa. A kaya tiko va, shake, shake. Nikua. Kidacala o ratou na tiko i na hall ni caka Kava Barrel qo. Sa viritaka yani so na drau ni niu. Oi. I loma ni hall. Io, a raica mai o yalewa ni sa kila tiko o koya na style. Sega ni via ke kauwaitaka o yalewa. De lako lako beka na nomu tiko o koya ni Siga Tabu ni gone. Oti ga tu de Palm Sunday. Lako lako ga tu cake o yalewa. Lako lako ga tu cake. Qai kidacala o ratou na tu i loma. Sa tau sara ga i loma dua na tiki ni block levu. Sa kila oti na tagane sa tu i tuba. Seu sara ga i tuba. I vale. Tatau tiko vakavinaka vei ta. Io, dina, ni Vakaraubuka. Io, ni Vakaraubuka. Se ta, tatau vei na, na, tatau vei ta. Right. E so sa vaqo tu na nodra vakasama, au sa bolea tu qori. Veitalia, au sa sega ni dau veisolia au. Vakataki iko. Au sa tu ga au toso. E? Vakavatu ya. Na turaga kei na marama, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, ena veitokoni vinaka nei Red Cow. Full cream powder milk, kei na igoneigone ni veisini ni cei? Hey, Pacific Energy. We are who you are. Sara tale na gone voli. Ia, ni bula vinaka tale na sema tu mai ena yakavi bogi nikua, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Rewa Powder Full Cream Milk. Donu. Kei na igoneigone ni veisini nei cei? Pacific Energy. We are who you are. Talo tiko mai vei au dua na turaga na totoka ni veiqaravi ena Pacific Energy. Io, io. E 3 na sede, io, e musuki ke ko vatawana e dua na lita. Right. Imagine kevaka iko vatawana beka 15 na lita. Right. So, 15, io, divide by pi r square, io, equals. Oh, man. Io. Simultaneously. 24 multiply. Io, e va-15-taki na 3 na sede ya. E? Era ni na musuki sara ga kina. Calculate tiko. Oi. On mai, na cava ya? Sa mataqali se tiki. Sega, o kaya. Io. Ena totoka ni veiqaravi ni Pacific Energy, mai vua na iyalayala ni normal, right, ni nomu tawana na $20, o koya na tosotaki tale vakalailai. Donu vinaka. Baleta na cava? Ni 3 na sede e musuki kina. Isa, keitou sa vakanuinui vinaka tiko vei ira kece na gone vuli. De rairai ni sa vakayakavi tiko beka qori. Io. So sa ra suka tiko beka ena yakavi. Ena vuku ni kena mai vakacavari tiko na siga nikua i Kakae. Io. Na agriculture science vata kei na accounting vei ira na luveda form 7 se na year 13. Right. Ka vakanuinui vinaka vei keda na itubutubu. Mai cava e dua na macawa ni nodra qaravi itavi. Vakanuinui vinaka tale na vo ni veva sa vo tu qo e matadra macawa ka tu mai. Io. Bau tale ga kina nodra na veitarogi tale tu ga na vica ga na siga mai qo. Io. O ira na luveda form 6. Right, year 12. Year 12. Keitou sa vagolea tale, io, vakanuinui vinaka levu ena gauna ni veitarogi. Vakabibi tiko vei kemuni na luveda, ni na, right, beca tiko na nomuni veitarogi ena macawa. Vei kemuni na itubutubu, vinaka na veisusu, right, vinaka na veiqaravi vinaka o ni vakayacora tiko vei luvemuni. O ni sa sarava tale tu qo na veika. Right. O ni vakarautaka mai na primary school, secondary school. Right. Sa ra vakarau vakacava yani qo se Vakacavari. Vakacavari yani, right, na secondary school, me ra sa kaba yani ena ikabakaba ni tertiary school. Tukuna ga mai ki vei Vosa tiko vei iratou na gone. Io. Tukuna ga mai ki vei Temi, se taci na tavioka, e tei rawa ni tei ga vaqo ena cavu nikua. O koya na tei, ena susu, ena qai laurai, ena qai wereci vakavinaka me na yaco na gauna me na Qo na turaga dau tei tavioka qori. Io. Koya, mo vakanuinui vinaka tiko vei kemuni na gone, veika taucoko sara e tei vaki mai na January. Right. Ena qai mai tamusuki tu qo na vula o November kei December. So na veitalanoa sa lako tu qo na delay. Right. Isa, ke ko pasitaka nomu veitarogi, o na volia vei uda nomu laptop. Right. Kevaka o na pasi nomu veitarogi, o na volia vei uda nomu talevoni. Right. Kevaka o na pasitaka nomu veitarogi, io, o na kauti iko, lai vakasarasarataki iko, right, tou na lai sega ni sucu tu na otela. E va tu ya eso na tama, ia eso, io, era guma tu, era saga sara tu ga nodra igu. Io. Sega na iloloma, io, sega na ka, na vosa wale ga kei na nodra vinakata tu me rawati nodra tatadra. Vakanuinui vinaka tu kina ra gone. Io. Ena vuku ni vuli. Isa, au vakasamataka na noqu kalasi dua, kalasi dua mai Kuku District School mai na Koronivasu. Sa keitou biubiu mai me keitou gole mai Newtown, me keitou sa mai tiko dei qo e Newtown. Sa kaya vei au noqu yaca. Mountain. Mountain. O, au na gone ya. Lailai qo. Au se vaka na basi. Oi. Sa kaya vei au noqu yaca, noqu yaca. Qori na basi kuvukuvu. Au sa kerekere, iko vuli tu ga i Kuku District, nomu basikeli au sa volia mai vaqo, vaqo yaca. O yau meu lako tale na itikotiko ni Navy SEAL, Tamale Street. Io. Au mani biuta na basikeli, au gole. Au qai mai kalasi dua tale Bishop Kempton. Kalasi dua vakavica? Vakarua. Oi, mai vinaka tale ga ni a kua ni voli vei iko na basikeli. Baleta? Na kemu ka levu. Se macala o rawa ni dabeca basikeli. Lakolako yali. Au vinakata basikeli era, e lila. Sega ni tukuna o koya ni ka levu ni basikeli. Au na gone, au vinakata sara tu ga meu dabeca basikeli vaqo me yali tu. Me ra kua tale ni qai dua e vodo kina. O yau taudua sara la. Sa qai panca ya. Levu me panca. Qai lai pamu ga na bausa. Sega. Na bausa ni Pacific Energy. O koya na sega tale ni qai panca na taya. E kalumi sara ga na rimu. Io. Kalumi. Iko, mountain. Mountain. Au dau. I liu, se gone kina se yaca na mountain. Qo sa qase, qo sa yaca na tiger. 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 Bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tale vei iko Tiger. Na bula na sema tiko mai na yakavi. O koya dau sarasara sara tiko mai. O, bula vinaka Tiger. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. E, mada vei nomu friend Mickey Mouse. Iko tale ga sa vaka o visu tiko mai iko. So na gauna na so na ka eda vunitaka tu, eda na mai laurai tu, so na vuna. Koya na vuna dau besetaka na cakacaka vata kei kemudrau sa rawa ni dau vakamatei lelevu. Io. E, turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vei Red Cow. Io. Red Cow full cream powder milk. Dua na gone vuli qo. Qo, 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 gone mai na koro qo, Tomasi, bula vinaka tavalequ. E, dau gunu sucu. Sega, io, tukuni dau caka vaqo, dau caka na vuli lotu i liu, na Christian living, na gone ni vuli, e? Right. Who is the mother of Jesus? Taro mo qasenivuli. A laveliga sara o Thomas. Keitou kece sega ni kila tu. Laveliga sara o Thomas. Qo na sausau, qo sega ni laveliga, na sausau. Sa laveliga o Thomas, keimami sa sausau. All right. Toso mai liu, o, kila Thomas, Thomas. O sega ni kila o iko. Io, sega ni kila, sega ni kila, sega ni dua. Oi, sa dua na gone. Who is the mother of Jesus? Io, mai Tomasi, gole ga mai lo tavalequ qo Tomasi. Who is the mother of Jesus? Sega ni bera koya vei Mary. Cinderella. Vodo kareti. Sivia na sara yaloyalo. Who is the mother of Jesus, Thomas? Cinderella, Mary. Kalougata na nomuni veitokani. Na vale. Na ka vinaka nikua. Dua tale mada na cegu lekaleka na Dredre Ga Mo Cegu. Na Cinderella. Ni Red Cow Full Cream Powder Milk. Right. Kei na igunugunu ni benisini ni cei? Pacific Energy. We are who you are. Ni sa bula vinaka tale turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni na sema tiko mai qori loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi. Io. So ra oso tu na basi, ra mai duri tale tu na mata ni basi. Ei. Io. Toso e loma, de qai yaco dua na vakacalaka. Right. Bula o draiva, bula era kena vo ra dabe tu. Right. Iko na mavoa. Levu sara na veivakacalaka yaco tiko. Io. Ouch. Levu na veivakacalaka yaco tiko na noda veigaunisala, na noda mai vulagi dokai tiko kina na vakarairai vakamalamala. Na vukevuke ni komisina ni ovisa, right, ACP Livai Driu. Tukuna o koya, e levu ga na vakacalaka e yaco tiko qo, e vuna sara tiko ga na noda vakawelewele na draiva. Ka dina sara. Na noda sega ni taurivaka na totolo e dodonu me taurivaki ena vanua dodonu mo taurivaki kina, e? Ka dina sara. Levu na vakacalaka, vica eratou a leqa, na vica na macawa sa oti, dua tale na basi mai Tavuki tu qori i Wainadoi, dua tale na lori levu mai Nabukavesi. E vakaraitaka tiko ya, mai Lomawai ya ko ratou na leqa, e? Io. Vakaraitaka tiko ni levu na kisi e ripoti kina vei ratou na mataqali ka va, e laurai ga ni o draiva e sa sega ni vakamuria na lawa ni gaunisala. Ka dina sara. E dua na bolebole levu ki vei keda, gauna ni siga ni sucu, tawase ni yabaki eda sa donuya tiko yani qo. Levu na qai vaki, qai vaka, James. Io. Io. Qarauni vinaka na bula. Right. Vakatulewataki, vaka mada qo vakila ni sa wawale, sa via moce. Io. Kele. Kele. Vinaka cake mo kele. Alright. Mo bula. Na mo kele mo bula. Mo bula, me nanuma qai toso ya mavoa. Io. Nanumi, kakua ni nanumi iko tu ga vata kei iko. Io. Nanuma nomu vuvale, o ratou na gone, ratou se lalai. Right. Nanumi na. Kei na qai mai nusi, yadra cake mai. Io. Sa malumalumu tu na nomu bula. E sa vakaoti tale o na ya, sa na qai mosi sara. Isa. Na ka kece ga qo dua nona ulutaga tu. Io, dina. Io, baleta na ka na yaco. Mate iko na. Io, kevaka na yaco vei au. Koya e leqataka sara tu ga o koya, kevaka na qai mate na qai vakaoti tale. Ena sega ni vakaoti o nomudou na. Qori ka o iko e cava noqu, o neitou na. Oi. O koya na veigauna kece ga sa leqataka tu o koya na nona ituvatuva ni vuvale qo. De na qai mani mate na qai vakaoti. Keda da sega ni kila, e? Keda qo eda mate, eda lako i vei, se da veiraiyaki tu ga qo, da vanua qo na veiwavoki tu ga qo na yaloda. Keda na da lakolako rai tu ga mai vaqo. O sa raica vaqo, isa, kina ya. O sa raica? Sa raica vaqo ni sa curu o koya na valevale ni FNPF. Io. Rau sa lai withdraw mai vata kei karua. Na ka ga e leqataka tiko qo. Au na sa withdraw taka mai na lavo ni cei? Na lavo ni ta. E? O na kai ko na Dennis Kakai. Na lako ni vaqo sa rai tu vaqo, isa, o na saga mo tagi me rogo. Iko sa rai tu mai cake. Sabaki koya, sabaki koya. A? Sabaki. Au na mani cagilaba tale. Iko vaka ga vaya mo vuki vaka era na nodra vakabauta na vasu. Io. Vaya boto tu tu e druku drau. Io, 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 sa rai ko sa sainitaki na Dennis. Io, sa sainitaki. Tea sa lako mai vaqo, sa rai sara ga ni sa tara o na. Na zero se toso ga, na, e levu balavu na zero. Io, ni levu, ni vakayabaki na cakacaka. Io, io, zero. Tarai vaqo, sa soli o koya vei karua. Karua, vei turaga ni vei, turaga ni vei karua. Se macala me turaga ni vei. A tara o karua. Oti au sa nanuma sara ni na vula e dua na nodratou yaya na gone. Mo qai rai vaqo sa dusia tale na vale ni Danisi. A sa qai mosi sara na yalomu. Au na kerea tale, kevaka e soli tale dua na chance vei bubula. Io. A matai sara iko cakava. Io. Au lako sara ga mai, au mai tara tale na icegu ni tou na mai karua mate vata. Au nanuma se, ko sega ni dusia ko na vale ni Danisi. Qo rai tu ga ni ko sa rau curu ga mai tu me sa dusia sara ga ko na hotel. Me laurai tale na gone. Ke dau vatarai na vakamau tale na ibulubulu, o bole me keirau sa liu. E sa vaka e dua na turaga ni Kadavu, nona vakawatitaka dua na marama ni rai yasayasa vakara. Qai ratou lai siwa na matalawalawa ni turaga qo. Sa oca i waitui qai tokavuki na draki. Sa qai ua. Sa lako na uca. Tavuki na waqa. Sa mani via reko koya sa sega ni raica dua na ka, sa ra veiqaloki na nona matalawalawa. Sa qalo, sa qalo koya sa oca. Io. Sa tekivu me malumalumu na gauna, sa tekivu dromu, sa masu koya, Turaga. Au sa cava i ke. A tekivu lako cake na wai me sa dromu na ucuna me sa lu. Turaga. Sa qai vakasamataka o koya ni na vakawati tale o watina. Sa voleka sara tu ga ni luvu, a ia tale mai o koya, Turaga, au lasu tu ga. Na qalo tu ya vakadua i vanua. Oi. Bula vadua, bula vadua. Lawalawa, na nomu tale o koya de wili cala. E, turaga kei na marama, vinaka vakalevu. Da veidredrevaki, da smile tiko, dredre vakalevu. Ia, baleta ni vakarobuka. Baleta sara na vesu. Kevaka o ni via kuria na nomuni dredre qori, ni vinakata mo ni na rogoca ka sarava tale ga na veidredrevaki qo. Ni gole yani ena vuku ni kava barrel keitou na qai kina na veiwekani qo. Donu vinaka sara. Oti sara ga qo. Right. Awa, e vica? Sega sara ni, iko qai mada ga ni soli na kemu. Io. Soli na sau ni kemu vata kei na memu na chaser. Na ka kece. O, mada au soli ni toro. Ke dua ko tu soli ni tula tu qeni. Alright. E, ko ga ni vei kemuni, gona ga ni katuba. Right. E rawa ni lai rogo talanoa tale kina. Ena yakavi nikua na tiko kina qo, rau qo vata na maqi tiko sara qo. Wara mai maqi. Sa yaco ga yani ke sega nomu tikite. Iko iro ga ni vani vaqo Sureti se wara. Io. O Demesi. Dua tale mada na dua lekaleka turaga kei na marama. Na vakavinavinaka levu na veitokoni vinaka nei Sucu Kamica Qai Sosoko. E dina. Na Red Cow Full Cream Powder Milk. Tu qo, tu qo. Kei na igonono ni benisini ni Pacific Energy. We are who you are. E vinaka na iotioti ni kena iwasewase ena yakavi vinaka nikua, na vakavinavinaka tale mada na veitokoni vinaka ni Sucu Kamica Sosoko, ni Red Cow Full Cream Powder Milk, kei na igonono ni benisini ni Pacific Energy. We are who you are. Ia na veiwekani, dua na kerekere, kerea tiko mai na gone qo, dua na gauna balavu. Na cava? Vei kemuni na vakalesilesi na LTA. Right. Na gone qo vei dua tiko na nona lewe ni Keirau lako na vale volavola tu ya, o rawa ni lako kina. Wawa. Keirau lako vata. Keirau lako vata. E leqa, na police clearance e leqa. E maintenance tu mai. E macala. Qo me vajinijina tiko na macala, ni ke luri ke sega. Sega, o raici koya tiko ni tukuna nona tu o koya tamata lajilaji. Io. Kevaka e dua na leseni me soli vei koya, na leseni ko na drevetaki waqa ko dau ta mai na koro. Io. Ko na kau me coba ga vaqo. Na qasita. Io, sa sega tiko o koya me dua na leseni. A tiko na nona ituvatuva tamai avu. Vaka tu na nona long term plan, e? Right. Me na gole beka me lai draiva ni dua na digi. Hello? Digi me mokoi. O na me draiva ni degi. Wara na mua. Me draiva ni digi, ko ra na via na lai, ko ra tu mokoi. Io, turaga kei na marama, na ka bibi na family planning, vei keda na veiwatini. Tana, solia dua na gauna mo drau dabe, mo drau dau veitalanoa na family planning. Orait, na kena qaravi na vuvale. So, ka vinaka na veitarataravi ni gone. Io. Ia, keda ga na kila na kena vinaka ni da sa qase mai. Oi. Au sa kua ga ni vosa rau. Sega, family planning vinaka, vaka i Samu turaga tani, turaga tani, totoka tiko na nona family planning o koya. Io. Koya kidacala. E family planning tiko mada ni kele rara tiko na veiyakavi. Io, koya sa kidacala o koya. Ni sa kacabote na volcano. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda kece sara. Ga me tu na noda ituvatuva. Isa, na vuvale kece sara mai Scotland. Qo baci yakavi nikua. Io. Ra baci soso yaqona. O na Dredre Ga Mo Cegu mai na Moniti kei na Vakaraubuka. Io. Skiri levu. O tou bula tiko vei ratou. Vei ratou, 6978 se cava qo? 679. Qori. Qori na 679. Qori. Qori. Io. Bula vinaka vei kemudou na wekada, da veitokani voli mai. Dua tale ga na cauravou, Tui Tubou. Right. Tiko mai Isireli, Tui Tubou. Io. Ko sega ni dau calata. E vakarau sara tu mai Lautoka kei iratou na nona veitamani. Right. Au na vakabula tale tu ga na matavuvale mai Matasawa Levu, Masasale, turaga Damudamu. Kei na nona vuvale. Io. Vakabibi tale tu ga na koro vakaturaga o Nabavatu. Dou bula vinaka. Vakabibi tale mai na vuvale Wainunu, kerekere. Io, sa tu mai Suva. Ka vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni kece sara veitokani. Vakabibi tale tu ga vei iratou na gang mai Green Valley. Right. Sega ni dau calata ni sa tu mai na iteitei. Io. Excuse me. Me dua tale. Awa, drau kana cava, fish and chips? Koya ga volia. Dua na ka na 3 o'clock tea, 3 o'clock tea, 3 o'clock tea. Dua na ka na veivakalolomataki na ka drau dau cakava tu kemudrau. Keirau vakalolomataki. O sa mada ni bosi redi au mai le dua. E keirau me raici iko. Qai tukuna vei keitou reception ni ko sa lako i vale. E cava, au na vampire. Ia, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na sarasara tu mai. Au na via vakabula tiko yani kei na vuvale na Buto. Mai Varanise, qo dua noqu OB mai RKS. Alusio Buto. Ko ga draiva tiko i ra qo? Segai, qo era o ratou vata. Oi, okay. Qo na turaga qo daramaka tale ga na sigaleti ni matatimi ni Viti. Right. Seta tale ga ni matatimi ni Flying Fijian. Alusio Buto. Head boy ni Ratu Kadavulevu School na 2000 ka va. Kacivi na nona bula. Oi. Na vica na macawa sa oti, na vuku ni dua na tauvi mate balavu. Se tarai koya tu mai na vula e Varanise. Sa vagolea na vakanuinui vinaka. Na veibulu, na vakayacori ga mai Varanise. Isa. Dua na vanua sa vakarautaka tu na nona club ya me na vakatori kina na yagona. Era na laki qarava na soqo ya, o ira kece na gone ni Naitasiri. Era club game tu mai Varanise. O ratou botia. Vinaka na veiqaravi. Sa vagolea tale na vakanuinui vinaka levu kei na nona vuvale mai Waibasaga. Ena vuku ni oloolo ni rarawa tara tiko na vuvale. Ra dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka sara. Au na vakanuinui vinaka. Mai, mai, mai. Mai, mai, taci. Au na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na dau mai makete tu qo. So sa ra gole cake tu qo ena koro. Qori. Demesi. Mai. mai. Ni bula vinaka na noda. Kila vinaka vakalevu na susu manumanu. Right. Na dau vakayagataki qele. Ke sega o kemuni, io, na ka qo vaka me dua tu na process, e? Io. Cycle, e? Io. O ira ra mai volitaki ke vei keda, keda sega ni teitei. Ka dina. E, keda da cakacaka, sa qai dau volia. E va tu ya na noda bula o keda. Right. E cawiri. Rotate. Vaka me dua tu na cycle. Right. Ia, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Na wekada dau susu manumanu, dau vakayagataki qele. Right. Ena kena mai tovolei tale tu ga na veikakana draudrau bulabula. Ena veivanua ni cakacaka. Right. Right. Dua na marama ni Naitasiri, marama mai Vanua Levu, a watch Naitasiri. Tiko sara mai cake o koya. Io, ni veigauna dau mai basa, sega na nomudrau tukuna tiko na basa. Sa dua na siga sa tukuna o koya, me siga Vakaraubuka. Io. Lotulevu sa gole na draiva ni keria. Ei, koya au mataka na Vakarauwai basa. Me piki ke. Okay, sa donu. Turaga vasu. I nona vale. Okay. A gole cake sara sa lai kele. Lotulevu sa gutu a cake o koya vei kau lai vuci moli. Vuci moli. O na moli laini, e? Mandarini. Io. Na gole o koya na vuci moli kaba qo. Dua na bag sa qo, dua na bag sa qo, ketekete. Kaba vana vanua moli qo, kaba vana vanua moli qo, vuci sa qo, sa bag sa oca, e? Tau i ra, kaba cake tale. Sisi mai na nona ketekete. Marama. Marama. Marama ni Vanua Levu. Dreke sobu mai o koya na nona beg moli. Katakata o koya. Katakata na siga qo, Vakaraubuka na nona yaco ga mai sa bogi sara ga, yaco i vale. Sa vinaka na. Yaco ga yani a sovara o koya vana vokete na moli, a sinai vakadua na vokete moli. Ma. Biu tu ga yani vaqo vana sa ni sigi vanua ra biu tu kina na vokete. Lako o koya ga sili vatolo ga davo, nona davo ga ya sa kedru sara. Sega mada ga ni vakayakavi. Moce vakadonau. Moce ga ke mataka lai 3 na kaloko sa tagitagi na sici. Pip, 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 pip. O sa kele mo sa jei. Io. A ratou na ilei, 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 na sa ma kele. Duri ga mo koya, tara mai na nona bus card, vata kei na nona ka ni dua na card ya. Tara na nona bag, vale kuro tara mai rua na vokete, rusa sogo mai na katulu mai na lori. Biu ga loma ni keria. A saga sara mai na kedru, loma ni keria. Ni oca. Qai marama. Io, io. Ni kaba tiko mo ni moli. Io. Kako, io. Io. Moce tu mai vana keria, qai mai yadra sara ga i Suva. Ni Suva, ni ra sa dau kele mai vaqo na keria, ira na customer, se bera ni ra tuvana ya. Ira sa dau. Ka dina. Middleman. First come, first serve. First come, first serve. Dalo na rourou. A tara sa tiko ni ira na wekada tu na vasu. A seni bera sara na marama ni ja, anyone orange, orange, oranges. A tukuna sara o koya, moli, moli, qo, qo, moli, moli. Tinana, tinana, moli, qo, moli. A sobu sara mo koro na. Vokete. Vokete moli. Sobu, sobu vinaka sara tu ga. Full pack dua sara tu. Sinai vinaka sara tu ga sobu mo koya. Tinana, these oranges, I climb them all. Au kabata kece mai qo, me vakamacalataka tiko. Yeah, yeah. No koya kabata taucoko mai, sega ni dua e vuki koya. I work hard for this one. I work hard. Yesterday I went up to the mountain and I climb them all. Any special price? Yeah, special, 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 tinana, special. Tukuna sara o aunty, okay, okay, no worry, no worry. Aunty, ma market tiko loma. Open, open mada. Dola yani vaqo, mata ni vokete ni. Kena dola vaqo, sinai tu i loma na valawa. Dola tale na vokete ya, sinai tu i loma na raisi. Sini bera koya vei marama ni. O, baini, vokete moli mada, me nako sara tu na e vale. E pick-taka cala mai. A pick-taka cala mai. Loma ni vata tolo, vata lailai. Oi, kalougata mada ni raisi me falawa. Io. Ka caka e dola vaqo, kakana kedra na vuaka. Vulagi. Vakanuinui vinaka tu yani na nomuni qaravi tavi, kemuni na dau vakamakete. Vinaka. Na vakalevu sara ni sema tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi. Vakacavara. Sa na mai cava tale ga i ke. Cava. Na wase ni gauna qo, eda qai lai sota yani ena hall mai Saint Agnes Parish Hall. Donu. Ena bogi vinaka nikua ena vuku ni Kavo Bell. Right. Vakavinavinaka tale ena vuku ni veitokoni vinaka ni Red Cow Full Cream Powder Milk kei na igunugunu medicine nei Pacific Energy. We are who you are. E, o Miki Qalobula. Rockstar Buta, ouch mama. Dei Mesika kaya. Ni vakacegu vinaka. Happy Diwali. Ni marau, e.